kuang adat je lembaga. Kalau balik ke cerita dun sana Ambon nang Sabala Suok ko. Malu ambo menyebut nang kacau-kacau warna, tapi biarlah terpaksa dicarian jalannya. Kenapa nak kini ndak muah diatur? Kenapa nak kini ndak muah diajar? Kenapa nak kini ndak tepat waktu, ndak on time in time? On time. On time in time. Nyo on time in time lo cik leh. Bagus ndak? Karenanya lah ibu-ibu kaja makan kalaman. Ambil nasi sepiriang, kamana bayi dia makan kalaman saja pandai berjalan. Baraka bodoh induk kini ke? Ada anaknya nak mentua kuah, pasti anaknya madam. Ndak nama di parantian. Bulia diuji. Minangkabau mendidik indak, asah kali makan pintu basao. Dia awak indak, bakaja anak kata oto ayahnya, bakaja anak kata hunda ayahnya. Kanda anak nan baturi endek orang kini mendidik. Kok leka kadang misuak nang gadis-gadis nang bujang-bujang kau ingat-ingat tu. Mendidik anak kau saja kena makan, pintu tutup. Barangkali generasi kau generasi biatehinyo salah pakai pempes mah. Iyo ndak? Bodoh ndak mama papa? Tanyuan ke mama ke papa tu belah kadang gini kuah. Waktu mama ndak berasia pipis, ndak berasia cebok malih talok dia mama laki Sarawai. Pasti jawabnya indak. Kenapa anaknya suruh menyimpan ciri 2 jam sehari? Logika mama gini kok ndak jalan dah. Kalau mendidik Minangkabau itu dari sabalun nadoh, maka Minangkabau itu mendidik 3 bulan di kandungan ayah sabalun jatuh akarai ibu buruak jobayak lah tasure untuklah sudah sorang-sorang. Kita nan utang manapati nan pokok lai bau sao. Alun kawin ayah jo induk ledolah mulai orang mendidik. Ba man kau ulang mendidik. Kalau dia empong lawi kau banaiin Syria. Sudah Syria naik kau nak main bau 2 hari ketika sudah tu. Syria lah naik mayuang lah tawang lah dia tahu mak lah. Alangku lah mak wan. Kuah kalau ke baru mahang suat ko. Aduhnya lagi adik mamak jo ayah. Bain balon dan supiak kau. Ko. Kini kan indah. Anak awak kak kawin menakuan tanggal inyo mah. Ndak tantu rinyo sedang datang bulan donyo sedang tanggal cantik nang ketujuh dinyo. Menurut hakikat kaji, kalau kadisarahan anak jo kalimah suci dengan khotbah nikah dan kalimah suci harus berasia. Berpuluh ribu di Padang ke sejak tahun 80 orang nikah datang bulan. Boleh dicek perkawinan ke pengadilan agama dete. 3 tahun sampai tahun, 5 tahun, 6 tahun paling lama carai. Boleh cek dete. Amba bisik-bisik tidak resmi penelitian amba mah. Kiranya gagal nikahnya lantaran datang bulan ni. Barang tak selamat kepada dosunya taruh tiap hari ko. Jadi pendidikan kau tidak sekadar mendidik ngalah doko mengenang-angannya. Hebat jo nak kabau pada wak lain. Tidak terago dianjanu ujung susu tu doh nyo jilek dan anaknya tu mah. Tak ada orang mantan kepala kabau tu kan susu induaknya dah. Dia awak bertolong tu. Entah aku tidak bertolong. Tu mengkau manjo anak-anak kau. Induk-induk ke penutup pak. Banyak penuturnya. Anak menangi hampir. Kalau berkali-kali kami ulang wak. Tapi dek basobok lo pertanyaan yang sama. Anak menangi kakinya bapilin. Anak menangi kainnya basah. Anak menangi makan minumnya lunado. Susu kita. Anak menangi hanya lun mandi. Dah itu perkau nak dalam baduang menangisnya. Dek induk-induk nan dalang-dalang kini kau pak. Anak menanginya lagi buayan mah. Anak menangi kakinya bapilin lagi buayan. Nyo kicuh siang hari malam anak kau. Takui talua kangui, takui iko kano nyo senang menyemu yang kain kariang minyak kayu putih diminta anak laba pilin kaki menangi abu ayan nyo nyogi harma. Jadi kalian kalau masak kena kicuah namanya kan? Pantas mengicuah lah kadang orang tua. Anak menangi alun mandi biasanya kalau agak tinggi risik menangi enak. Baca lihat di induk sesuatu tu mah. Leko 9 mandi ndak kowe. Mandi dulu.
Sata panca dari parui indua saja nan diminta anak sampai nyoba lia baraka pasti jo tangih kalau tertumbuh kendaknya. Itu kata tauhid, kata kaji itu. Tu mangkonyo awak di rahim ibu tu menyusu emputangan. Kalau lah gadis-gadis kuah minta pitih kaya kain duanya tak tumbuh kendaknya. Bantu sarabi kene kuah mukonyo sekali. Iyo semok sekali nyo mengambok tu. Hah? Iku kejadian. Dek karena lah pasai kanainan tadi. Malah adona lebih parah kalau awak di kampung-kampung kau anak basi siak nyurang. Dek menangis tiuk sanjo menangis arika maghrib. Aba balian dok dek induknya mah bagi rantai je banang penjono aba laki engka muncul anak tu mah. Naninda ado sama sekali nambah cucu yang kana. Lai punya pikiran awak beranak. Nauzubillah. Kain kariang diminta anak, buayan dia gia. Pikirlah beliau. Karena magati ingin senda. Ambo ampe anak mo nak do buai seorang lahiran. Hah? Iya. Dari siko turunnya teman kau anak mo kan ndak anak induknya dah. Malayan induknya anak ayah kau. Awak apa kamu kan? Tak perlu lo di galan. Dari siko. Tatkala berdempak sifat jamal ju sifat jalal antara ayah ju induk. Tubuh ayah tak goyang melompeknya dari balai-balai samsu kamerullah. Taruh kasurbi bantan karem ibunya tu mah. Si sampai hilang lah. Ambo yang punya anak. Tanyalah ke induknya kalau tidak percaya. Si anan tahu, anyu surah induk nan tahu anaknya si anan di kandungnya. Tak tahunya orang lain kan tak tahu tu. Jadi kok perlu awak ulang-ulang balik, awak kunyah-kunyah balik. Lai batu awak mendidik go. Awak ndak berhasil cebok awak ndak talok lah ke Sarawak do. Anak disuruh 3 jam sehari pakai pempes. Basuruh pakai lemak pea. Dalang awak kau lai cadia go atau terlalu berhasil. Iko perlu awak pikirkan ulang. Didikan Minangkabau. Dalam Minangkabau saja kaba makan pintu basao. Anggap pelo babuih dimakan anak pintu basao. Supaya anak bisa dibatuai. Karehnya ngecek kain dua itu nyoayah dari lekang. Anaknya mah. Tapi kalau anak lah lapeh gini, memotong saja jonda suuk kida gua de aneh le. Kalau ndak sabar. Persoalan mengendarai kendaraan gua paling jelek untuk seluruh Indonesia Sumatera Barat lah. Sumatera Barat ya. Ambolah mau kelilingi dunia Indonesia gua apalagi luar negara lah ke Eropa ke Amerika mau. Anam paling buruk itu pengendara motor, mobil Sumatera Barat. Punya kesanan nak baik mau jauh orang gini. Pantas jadi topak tadi. Minang sana dolanya lah jadi kapau sesadanya betul. Kalau kapau kan sembarang lalu saja. Tapi hebat anjing yang lain. Kusar kancang-kancang awaknya ke melinteh, nyu tahan badannya supaya nak melinteh, tentu dia ke kecelakaan. Hah? Berhenti ya. Berhentinya, nyu ilaan tu. Mangalosohnya tu balik kau dia. Dilaannya awak tu. Tapi awak enggak. Watak ya. Watak lah sulit awak menyabuinya. Memang kau gak karya, mula takut sawananya tadi mah. Lain tak bisa karya mak ngecek kau cowok ke produser KPH tadi. Lambok-lambok salah mak je. Tapi kenyataan hari ini kau yang terjadi gitu. Banyak falsafah nantakan doang di dalam itu. Ba'a mangko rumah gadang membalakang jalan. Ba'a mangko rumah gadang padang tonggaknya 6 baleh. Ba'a mangko tonggak 20 ah. Ba'a mangko tonggak 20 ampe. Ba'a mangko atoknya lantiak. Filosofi sadonyo tu mah. Ba makna sadonyo ndak ada nani ndak ba makna. Ba'a mangko rumah orang padang ko serambinya pape. Sadonyo tu ada maknanya. Ndak bisa lo mau urai cek-cek gini doa. Dia waktu terbatas. Allah hacokna kode dari luar saja. Tadi ada lo nang kalalu. Ada nang kalalu mak. Ya. Di lalu sana yang rumah mandaki ke gunung Singgalang elok mandaki gunung Tanike kayu kalek sedang babungo. Kok dirantang cerita ko yang namuh panjang elok dikumpan singke dan biak sajo sagalo na paguno. Apola na paguno dek kita nambah samo tadi PIE jo kurenah tarati jumajilie. Ikoko banyak nanalah mulai hilang, lah banyak mulai lupa, lah banyak mulai habis.
bahwasanya tadi dari awal disampaikan dek makati Rasulullah diutus kamariko ke dunia nangko untuk memperbaiki akhlak tu kini lah mulai puda. Karena apa? Karena lah menyasah di laundry, cairan kimianya lah mulai banyak, ikon nanti jadi kini. Untuk menjadi pegawai bank hanya sekadar selamat siang Bapak, mohon yang bisa dibantu, KTP-nya ada. Itu kuliah sekolah 6 baleh tahun, 3 bulan training, 2 baleh tahun SD, 6 tahun SD, 3 tahun SMP, SMA, tambah S1, 3 bulan trainingnya. Cuma ngecek selamat siang Bapak, ada yang bisa dibantu? Oh nama Bapak syaratnya harus ini, silakan jemput pulang. Itu ya 6 baleh tahun 3 bulan. Tapi menjadi induk, menjadi abak, menjadi mama, indah ado sekolah gini le doh. Urang mabini gini ndak melapor ke mama le doh. Nanyo salan mama, na mama mau itu pulau salan kau nakanyo tak mengecek kawaden nawapo nang kawaden tunjuan. Artinya kini Allah tuduh menuduh, Allah tembak menembak. Allah tembak menembak. Kalau samo badatu badego, samo mati kedua. Itu Pak. Artinya di sana yang rumah marilah kita baliak. Kalau bakal cek makati petang banagari. Karena kalimatnya adalah bana sase surui telangkah kembali pulangnya ke Balabehyo. Ya. Babali awak kanagari bana nanti garihan bersama. Bana nanti garihan kesamo. Kanagari mangana banagari nambana. Nambana. Di lain sana yang di rumah kalau disabui sadola banyak nanti singguang, banyak nanti lantuang. Sabok kalau di dalam ilmu psikologi kok ya banyak sengenek membaca. Ternyata apa yang kita pakai akan menentukan watak. Kalau baju sirah apa sifatnya, kalau pakai baju oranye apa sifatnya, itu dalam ilmu psikologi yang ditentukan. Ternyata di Minangkabau filosofi tadi aduh. Wah mencari orang baju jilbab pakai sarung ketat baju sampik bagi kilo jajok nak, jajok. Tapi banyak nak pakai. Itulah setan masing-masing yang dari kita. Lalu di sana, talantuan dek kananya tersinggung kado turun sentiang tolong dibelai lama, tolong ditahu kok kurang, tolong ditukuk. Dek umur nan baru 1 tahun jagung, darah nan balun setempat pinang, banyak nan salah. Kini kok mari bersama, karena tugas kita 2 ya Pak. Akimu salah atau zakah, dirikan solat, memberi. Ayah harus diberi dalam surah Al-Asr di kanan. Tak doret di dunia koro. Saudara marugi illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haq wa tawasau bisab. Kecuali orang yang beriman tu saling manganan, saling bagian nasihat, sudah tu sabar. Maka cepak tadi. Bang guru na sabar kadang-kadang uri ya lah. Alapiu bu, cakap ibunya lapie yo. Kau banyak na salah. Ada sana kurang Padang merantang bandang elok dikumpai tiket, dirantang nama panjang elok dikumpai disingkek. Ambo aja nek jom kati undur diri lu, basabok kita balik di duduk baselo nan katibo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.